Katrops, Team Kagingking. Hari namin sa Parulaw. Stop over kami din. Gabing init. Parula, Kawayan. Itong Team Kagingking mo pa mahiwayo. Langaw na yung inyo guys. Uli boss Bisan di namin matulog karon no. Re guys, yung Team Kagingking. Dagi oh. Ito nga rin. Bakulod. Kagaw mo ito eh. Lasing ko. Re guys, ang Parula. Masaka ka ba to? Init piling. Ito bye-bye. Bulata na son nano. Barangay Bulata. Manong stop over sang tanan Parula. Bigyan sila sa pangunan siya. Sa barangay 35. Proper. Sakit. Oo, proper Bacolod. Kaya ka taga Palungo.